Aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Khoeruqtaf, khoerpaw maqpaw jawr-eu, taqmeuq maeq-aer, maqmeuq maeq-aer, yawqgar yawqjawr nae hawluf-eu Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Iqnan laqkhaq zawr caer mya. Buq-ir jeq garkawv-anr nae tafler-awr nae tiqpov parya maeq davlef-euq mirnae, awr de. Iqnan aqjeq garkawv maeqle aernar, buq-ir-eu jeq-aq, aqyaer huiq-eu mae laer-eu. Iqnan aqjeq mirnae buq-ir jeq teu aqyaer zawr huiq nga. Aqjeq mirnae buq-ir jeq teu-anr ngar teunav nav-aer laejae-awr nae, aqduimaf Kalizaq deuq maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nya Aqkaqzaq deuq-anr maeqnaeq mawf nga aernar, buq-ir jeq garkawv teu-aq, Miqyaer nae noeqtmq taq-euq aqpyar pyarma pyeuf-awr, iqnan tsawrhaqzaq gharduq zawrluf-eu zawr poeq-eu jeq pyeuf mirnae, ngar laejae duidui-awr nae yawqghaq navluf-anr maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Awr de, teumirnae Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mrshaw-euq ngeur nar, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir kaq-ir taq-euq mae. Khoeruqtaf, shir-eu jeq hawr-eu shir-eu garma-anr canluf taf, aqyawfnyaf gharduq tiqjeq noeqtmq khar maqza ni daef-eu aryamq pyeuf-eu mae. Aqyawfnyaf daef-eu aryamq lafkhoer aqyawfnyaf khawf laejae duidui taef-a laer Jarlif lafkhoer hawngae mawrlar-eu mae. Aqyawfnyaf Miqyaer jawrgar ghofler mawf-eu maqngeur nar, aqyawfnyaf maqshir mawf-eu maqngeur nar, aqyawfnyaf maqshaq maqzanq mawf-eu, awr de. Teumirnae aqyawf khawf laejae duidui mae. Miqyaer khawf aqyawfnyaf-anr ghawqshaq gaq-euq mae laer mawrlar-eu mae, Jarlif lafkhoer hawngae. Teumirnae aqyuif deuq-or, iqnan-aq, buq-ir jeq teu garkawv-anr nae aqyaer zawr huiq-eu mae laer garkawv taq-awr maeqnaeq mawf mir-a. Teumirnae aqjeq mirnae buq-ir jeq teu aqyaer huiq la laer aernar, naqbar tif, iqnan aqduimaf siqnya paq-aer ghae jeq-aq, buq-ir jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq Miqyaer-euq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae aqyaer huiq-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr maqgaq-eu lawnmr-aq, iqbax lafkhoer bishir-awr siqbuir leuma-anr bi ir ni gharduq aqyawf yarkhaq dar-eu tsaq mae laer aernaeq mawf mir-a. Aerlawr khawf, Jarlif lafkhoer hawkhof le ngae, Miqyaer dawqkawq lafkhoer hawkhof le ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbi buq-ir ni-euq siqbuir nuima-anr ir gar nuikhanr maqshir nga. Aerkhawf, aqyawf nae bae-euq daef-eu saflar yawshuif-anr kakhof mawf duidui-awr bibuq-ir mawf nga laer mawrlar mae. Teumirnae buq-ir jeq-aq, aqjeq mirnae aqyaer huiq nga aernar, tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer-euq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf-anr gaq-eu jeq bimawr-eu gharduq Miqyaer aqduimaf-anr binaeq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 nyiq 16 lafkhoer taq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf binaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-eu uqtaf, manqbyav zir yadaef-eu mae. Tiqpov parya gui nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer ya aer-eu mae. Mirtsaq heusiq lafkhoer jawr-eu tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer de. Teubaqda nae-euq aqsurghaq bidaef lef nga aernar, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali tiq ghaq mirtsaq khoertav bidaef lef-awr bi kamq shir le mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Khoeruqtaf manqbyav zir khawf yadaef-eu mae laer Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Heu-aq, buq-ir jeq heu-aq, aqdui-euq tsawrhaqzaq nae kuf-eu byan-awr bym-eu byaev-eu nya-eu mirnae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq saflar, tsawrhaqzaq lafkhoer dawq-anr taq saflar yawshuif-anr gaq-eu nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer taq-euq, mirtsaq maqbae minav-aer Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr hawr-eu iqbax taqkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Hawsher aqnyir deuq, Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni zawr mawrlar nga. Miqyaer aqdui arnavni gaq nga aernar, mqmir maqbae minav-aer hawr-eu aqdui arnavni gaq nga aernar, Yeqsur Kali aqdui gharduq bi kamq shir le-euq mae. Aqjeq gharduq aqdui kakhof jeq mq ngar buq-ir jeq biza-awr, tsawrmuiq tsawrshawr iqbax taqkhar maqza-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq, Miqyaer aqdui-anr teunav nav-aer gaq-euq law hawr nga laer-eu. Iqnan aqduimaf aqda aqma pyeuf deuq, yawqha zaq mrlaeq nar khawf, nawr diqsaef ni tiq ghaq maqdiq-a. Aerkhawf, nawr muiqlarni maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Maqngeur nar, yawqha zaq gharduq ngar, or, ngaq-euq zaq teughaq jawrshar maqdov nga, ngaq lafkhoer keuvle nmr-aq laer-euq aqduimaf noeq-eu mae. Teubaqda nae-euq Miqyaer taq mae, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer shirluf nga. Shir-eu khoerdeuq Yeqsur Kali lafkhoer bi ga anr-ir ma, bi ga dav-ir ma laer aernaeq-eu, aqdui-awq aqdui gharduq mirtsaq khoertav daefle-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, buq-ir jeq teu aqjeq mirnae aqyaer huiq-eu la laer aernar, buq-ir-eu jeq taef-aer tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr lavpar naeq nya-eu mae. Buq-ir-eu jeq taef-aer tsawrhaqzaq-euq zir-anr lavpar naeq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 1-anr nae 3 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf banq-eu meuq-eu hawr-eu iqbax-euq lafkhoer shirluf ngae, aqyawf nawmaf-anr bi ghofdaef lar-eu mae. Dzeurlar ngae nawmaf heuzir-euq zanr zawr haiq-eu maeqnan caw tae-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf mirnae, nuima lafkhoer gar mr-eu yawsanr mae. Khoerngae aqduimaf khawf, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq lafkhoer anr-eu ma. Khoerngae, aqduimaf shiqshaq jir-euq nuikhanr tiqshir mrmawf mirnae, shiqshaq jir paw mrmawf sharmawf-eu lof-aer maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, khoermirnae aqduimaf khawf aqcawq lof-aer durni, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr daqpaq-aer ghae-eu tsawrhaq mae laer hawsher nyir deuq-or. Iqnan, tsawrhaqzaq daefzir khoerngae Yeqsur Kali-anr maqjan lar, Miqyaer aqyawf-euq gaq-eu jeq maqbi mawr ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq daefzir-aq, zir oer, zir oer khoer aqjox ghae nga nar, banq-eu mur-eu iqbax-eu lafkhoer daefluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax-euq yawsanr khoer aqsur ghaq nga nar, naef saqdaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr maqjan lar ngae tiqjawr, maqnoeq pov maqnoeq par ngae tiqjawr, iqbax-euq yawsanr nae maeqshuir shuir-awr jaqmyawf myawf-eu gar, khoer-euq khoerdawq narhaq-awr nae, aqyawf maeqnan caw tae luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf caw tae taef maqngeur, maqmuiq-eu jeq khawf gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae nyir deuq-or. Teubaqda nae-euq Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer nga aernar, nawmaf khoerlof-aer mrluf sharluf mirnae, shiqshaq jir paw-euq nuikhanr taef geuf-eu mirnae-euq, iqnan, nawr Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu jeq-anr daqluf-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aer mae. Aerlawkhawf, dzer lafkhoer aertaq-euq Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer, aqyawf maqngeur nar nuighaq tiq ghaq-iq maqkakhof nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kakhof-eu jeq zani, aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, tsawrhaq-anr biftaq-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawf maqjav laer Beqtuvluv aernaeq-euq mae. Uqshoe Persu yawhuiq 2 yawnyir 1-anr nae 3 lafkhoer aertaq, aqduimaf khawf haiq-eu yawsanr-euq maeqnan caw tae luf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar gar daqpaq-aer ghae-eu tsawrhaq mae aertaq. Aerlawkhawf, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer par aertaq-euq, aqde, Yeqsur Kali tiq ghaq maqngeur nar, mirtsaq khoertav yawqmyanr yawf maqjav laer aqjeq gharduq tsawrhaqzaq-anr kakhof naeq nya ni gharduq. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr janlar-eu tsawrhaq deuq-aq, maqmuiq maqdzaq-eu haiq-eu yawsanr-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu ma. Teubaqda nae Miqyaer nuima paer-eu jeq hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq-anr nae aqduimaf maqpar yadaq-aer buq-ir dzeur-euq ma. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqdui aqyawf-anr janlar-eu mirnae-eu, teubaqda nae iqnan nawq-eu ngaq-euq daefzir Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf daefzir yapar lar-eu mae. Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq tsawrhaq maqkaq, daefzir arhu yawoer daef-eu lof daef-awr, arhu yawoer lof-aer dzaq-eu dawr-eu, arhu yawoer lof-aer ngaeq-eu tmr-eu, arhu yawoer lof-aer janr-eu jeq mrmr daef nar, nawq-eu daefzir-aq, yawmuiq paq-aer ya sharnoeq mae. Nawmaf mardir Sanqpaq Yeqsur jan-awr, nawmaf mardir Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ghaq-euq ma lor laer-euq. Aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir tiqjawr-iq maqmuiq maqpar lar nya. Aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir jaqmawr bimawr-ir nya, lafkhawv bi haw-ir nya. Aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir dzaqyaef dawryaef-eu, dzaqmur-eu jeq dawqtawvluf-anr, dzaqbyawq dawrbyawq-eu dawqtawvluf-anr maqmuiq pawdzer taef-ir nya laer aqduimaf ya sharnoeq-eu mae. Nawmaf mardir Yeqsur Kali-anr nuima lafkhoer hageuf dzeur ma lor laer. Aerkhawf, ngar marjawv ni tiq mq aermawf-aq, Yeqsur Kali-anr kharjan-anr hageuf tsawrhaq buq-ir jeq za dzeur-eu mae. Buq-ir-eu jeq za dzeur-eu mirnae aqyawfmaf daefzir muiqlar parlar-eu gar yamawr-eu mae. Tiqpov siqde, Yeqsur Kali-anr kharjan tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf buq-ir jeq za dzeur-eu mirnae, Yeqsur Kali aqyawfmaf nuima lafkhoer anrler shaw mirnae, maqmuiq-eu jeq khoer tiqnan sar tiqnan byov-ir la. Nar aqjeq lanqlar nar, Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer-euq jan-eu jeq, Miqyaer-anr ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq heudeuq aqduimaf lafkhoer daef anrlar laer aernaeq mawf mir-a. Awr de, teumirnae nawr aqjox ghae tsawrhaq nya laer ya sharnoeq mae nar, marmar dir daefzir muiqlar parlar-euq tsawrhaq mir-a lor laer-euq. Smr jeq tiqjeq aqduimaf-anr ghaq parbi naeq mawf-eu awr de. Aqjeq mirnae buq-ir jeq teu aqyaer huiqlar aernar, buq-ir-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer nae biftaq-euq dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Miqyaer nae biftaq-euq dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq luf-ir ser gar Miqyaer maqgeuf mawf-a. Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawr hawr-eu zaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Aqyawf-euq zaqdeuq hawr-eu nawq-euq zaqdeuq tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawf-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyeuf-awr, aqyawfmaf-euq aqkuir kuirnoeq-anr nawr tov taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, ardanqbae-eu dawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq aqjeq gharduq bibuq-ir ni garma laeqhmq taq-eu jeq. Nawr hawr-eu aer nga, arlawr maqngeur nar, naef saqdaq arlawr-euq danzar oe-awr nae arlawr lof oe-awr nae-euq Miqyaer nae aertaq mae. Nawq-euq uqduq-anr zaqmiqzaq teughaq-anr nae daefle ovle-euq nawq-euq uqduq-anr nawq pyeuf taef-a laer. Khoeruqtaf nawr khawf aqkuir kuirnoeq-anr tov taef-a laer, nawnyaf tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma laer. Teumirnae iqnan Miqyaer hawr-eu naef saqdaq Aqdui naef saqdaq taq Miqyaer-anr muir duidui-eu mae. Tsawrhaqzaq buq-ir jeq za gar aqyawf nuikhanr maqshir-a naef saqdaq teu. Aqyawf janr nae-euq Kalizaq-anr lavcawv paq nga, aqyawf janr nae-euq maershuir shuir nya paq nga, murdzur dzur nya paq nga laer-euq, gheudov nya paq nga laer aqyawf laejae duidui-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq dawq. Arlawq, Irsaqyar yawhuiq 7 yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Tov-aer jeq mar-iq Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mawrdo khoertav bisiq bimawr-eu jeq bi keuvle taef-a. Shawrjaev ni ghae-eu zaqmiqzaq tiq ghaq aqnyir pi ler-awr, aqli tiq li ciq-awr Ermaqnoeqlar laer myanrnaeq taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle mae de, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle mae de laer aermawf-eu mae. Ermaqnoeqlar heudawq. Heu-aq, Irsaqyar nae Miqyaer duq ngaeqdan taq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae Irsaqyar-anr bimawr nae bi ngaeqdan taq-euq dawq pyeuf-eu mae. Muiqdui sawr duidui-eu aqbur tiq ghaq zaq aqnyir tiq pi ler-awr mae. Khoerghaq Miqyaer lafkhoer nae dovle-euq Ermaqnoeqlar, aqduimaf siqnya mae nar khoerghaq khoerghaq laer, muiqshawr-eu Maqli lafkhoer nae Miqyaer-anr ghoe-awr Yawsanr Miqyaer baw baqdanae Yeqsur Kali caevler-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer marjawv ni Miqyaer aqduimaf-anr aernaeq taq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, irdeuq-or, teumirnae tsawrhaqzaq gharduq-aq, aqdui buq-ir jeq heu-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq dawqma sarjax pyeuf nga laer, iqnan nawr hawr ngar nya-euq mirnae maqngeur, nawr hawr ngar yawmuiq jeq mr mirnae Miqyaer nawq-anr buq-ir jeq dawqma sarjax heu biftaq-euq garma maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nae bae-euq ardanq bae mirnae aqyawf arsaq saq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr daef-eu jeq bif-eu lof-aer, arsaq saq ngae Miqyaer khawf dawqma sarjax dzaqtaq lafkhoer daef-eu jeq biza ni gharduq Miqyaer aqduimaf-anr dawqma sarjax heu bifnaeq-euq mirnae guiqlanq huiqma laer khofnaeq-eu tsaq mae-awr de. Arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, buq-ir jeq teu aqjeq mirnae yaerhuiq nga aernar, buq-ir jeq-aq, tsawrhaqzaq gharduq arpoeq khavdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq gharduq arpoeq khavdzaeq-eu jeq pyeuf mae. Buq-ir jeq za taef-aer arpoeq khavdzaeq-eu tiqjeq maqjav. Awq de, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 26 lafkhoer heulof-aer taq mae. Maqtaeq 16 yawnyir 26 lafkhoer heulof-aer taq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq smq nar, aqyawf gharduq aqjeq gardanr coeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae dawqkhof nya-eu laer, iqnan mirtsaq khoertav smrmuiq muiq-eu yawmyaq ghaq jawr-eu mae. Arlawq de, aqyawf-euq daefzir lafkhoer nae maqaer, aerkhawf aqyawfmaf nuisar of mae laf aernar, maqof ni khawf jawr nya mae. Aernar aqyawfmaf shir ngae aqyawfmaf nae zataq-euq pyurshuir myawqganq, mirtsaq nymr lo, โทรศัพท์ ha ngeur dawqtawvluf, mq khoertav yur nae le nya mae aernar, maqyur nya. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawfmaf-euq mirtsaq khoertav daef ngae laqkhaq bi caer nya mae, bi caer nya mae. Aerkhawf tiqnan aqyawfmaf-euq shir ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq saflar-anr siqbuir lanma nae bibuq-ir nya mae laf aernar, maqjanr nya. Maqjanr nya. Teubaqda nae-euq Miqyaer nae arpoeq khav duidui-eu Aqdaq hawr iqbax-anr bae ngae nae-euq saflar biftaq khoer-aq, siqyaq jir paw navmaqtser, mawrdo siq navmaqtser arpoeq baw khoer-aq, saflar khoerjeq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf mir-a. Teubaqda nae-euq tsawrhaqzaq-anr bi kakhof ni gharduq, saflar-anr bi kakhof ni gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf jan-eu mirnae Miqyaer nawmaf-euq saflar-anr kakhof-eu mae. Nawmaf jan-eu mirnae Miqyaer nawmaf-euq saflar-anr kakhof-eu mae. Hawsher nyir deuq, Miqyaer aqduimaf-euq saflar-anr arpoeq arnavni bifdan peuq nga aernar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi daefle-awr, daef-eu jeq aqyawf aqduimaf biza ni gharduq aqyawf shirdan-eu mae. Shirdan khoer aqjeq laer, iqbax-euq arpoeq, tsawrhaqzaq Miqyaer yarkhaq dar paq-aer ghae gar yadaq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf. Teumirnae-euq tsawrhaqzaq gui aqmqkaq nuima huiqkhaer taq dzawr, ngar-aq lo jav ma, ngar-aq mirtsaq jav ma, ngar nymr nymrma tsovtaq-eu ma, ngar-aq pyurshuir ghawqmyani jav ma laer-euq taqnaq kaq-anr dawv-anr taq ma laer nuima taqhuiq. Aqsur aqmaqkaq, nawr yawmuiq paq-aer maqsiq duq-aer daef nar, nawq-euq kharjav-eu dawqtawvluf taq, nawq-euq mirtsaq khoertav daef ngae laqkhaq bi caer nya-eu mae ngeur mae. Aerkhawf, nawr mq khoertav le ni teudeuq tiqjeq maqmr naeq nya, nawq-anr maqkakhof nya, nawr shir ngae nan nawr tiqjeq maqyur lef nya. Aqde, nawq-anr of-eu, nawq-euq mawrdo huini, mawrdmq maqngeur mirtsaq khoertaef mae. Aernar, nawq-anr aqjeq parbi naeq-awr maeqtsoeq bif-anr khawf, pyurshuir parbi-anr nae khawf nawr maqzmq ler nya. Aqkar karzir gharduq nawr maqdzanr nya. Aerkhawf, nawr aqkar karzir mqmaq byav dzir daefler mawf nar, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-eu, Yeqsur Kali nae kamq shir naeqlaf-eu gar yadzan-anr ya hageuf-eu jeq pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif ma. Teumirnae iqnan buq-ir jeq heu-aq, tsawrhaqzaq gharduq aqyaer huiqdui dui-eu mae. Aqyaer huiqdui dui-eu baqdanae, Miqyaer aqyaer huiq mae laer aqduimaf-anr heu oe jeq bisiq naeqlaf-euq mae laer aernaeq mawf mir-a. Teubaqdanae-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav daef ngae, heudeuq taef-aer buq-ir jeq taef-aer huiq-eu tiqjeq maqjav laer bi sharni mawf mir-a de. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer aqgeu jeq jav-awr aqjox noeq khawf, Nawr buq-ir jeq heu maqza ni taqdaef, taqbi dzeur-ir, taqbi buq-ir laer heumyav lafkhoer ghaq bif-eu ma. Kharya gaq-awr kharya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf lawr.